Still on E-Levy Forum, what is E-Levy on Ebenyigba TV? Míaƒe nyaselawo mi do wesɔ ne mi kɔ va eh, míaƒe adzɔgenukpɔmɔ wɔnawo dzi. Ame yi ke wole ɖeka wɔm kpli mi le yiyia ma, eh, medo wesɔ ne mi kɔ va Ebenyigba TV adzɔgenukpɔmɔ wɔnawo dzi. Ba ale yi ke mi edze gɔme va yi enea, E-Levy Forum ye nye nu yi ke ele dzi yi ge le míaƒe nukpɔmɔ wɔnawo dzi. Eh, ke le E-Levy me ne mia, ne míalé ŋku ɖe egbe reactions yi ke ne wotso eh, NDC dunyahabɔbɔ kpakple NPP dunyahabɔbɔ gbɔ elabe wonye Two political parties yi ke wole Ghana dukɔ me yi ke wole dukɔ kplɔm tso eƒe aɖewo ŋke va yi ke mía anɔ kpɔkpɔm ɖa. Le e-levy transaction ava na biabiam be ega kpɔmɔnu ka ŋke dziɖɔ kɔkɔ vɛ yi ke mina minya be enye adzɔga yeye. Ke le adzɔga xɔxɔ ƒe akpa dzia, wona mi se gɔme be mɔnu ame atɔ le yi ke mahe e-levy le woƒe mobile money kpakple transaction ɖe sia ɖe yi ke ato electronic means woƒe akpa dzia mahe le ŋuti o. Woɖe dzesi gbãtɔ yi ke ma age ɖe nye ƒe nukpɔmɔwɔna dzi ebe mobile money transfer between accounts on the same electronic money issuer yi ke nye EMI yi ke fia be ne eɖo ga la kɔ tso Kofi Mensah tsɔ yi ɖe Kofi Mensah yi ke fia be wò account kɔ yi ɖe account ma e-levy mele eŋuti o ke Vevelia nye be mobile money transfer from an account on one EMI to a recipient on another EMI. Eyi ke fia be nenye be eɖo ega la nɔvi aɖe yi ke mi le the same network dzi alo MTN to MTN a, mele ga he ge kɔ ku ɖe e-levy ƒe wɔna ŋuti o. Transfer from bank account to mobile money account. Ne edi be yeatsɔ gakɔ tso yeƒe gadzraɖoƒe akɔ yi ɖe yeƒe mobile money alo akɔ va yeƒe kaƒomɔ dzia, e-levy mele eŋuti o. Transfer from mobile money account to bank account, Ba ne be edi be yeakɔe kɔ tso yeƒe kaƒomɔ dzi akɔ yi ɖe yeƒe gadzraɖoƒe hã, e-levy ye la, mele hegɔ. Ke the very last one alo mlɔetɔ yi ke nye bank transfer to a digital platform or application originate from a bank account belonging to an individual to another individual. Ne meɖe ga tso nye ƒe account me alo ma send ega tso nye ƒe account me akɔ ne Civit, nenye be mele Agave Rural Bank zãma, nenye be wogayina ne Agave Rural Bank a, mele e-levy he ge akɔ tso akpa yɔ. So mado wezɔn akɔ va nye ame kpekpe yi ke nye Civit. Civit, mereku wezɔn. Yo, eha wo dɔ wɔm. Akpe. This is the state of e-levy yi ke mi le forum ŋkulele ŋuti. This very one, mekpɔ be mɔnu ame atɔ̃ yi ke wokɔ de tome be e-levy ne etsɔ ga kɔ to wò ŋutɔ account me akɔ yi na ame bubu le same network kpakple ne atsɔ ga tso wò bank akɔ ge ɖe wò mobile money mea, mele fe xɔ. Do you think it's a good news? It's okay. This one is okay. It's okay. In a sense that. Naneke megblẽ le eme. Okay, be exɔ ke makɔ de me le akpa ma. Ne mía agage ɖe akpa ye, mobile money value yi ke charges yi ke na axe le e-levy kpakple charges ke maxe le e-levy ƒe akpa dzi oa, ne ye be ebia ɖo 150 cedis alo 1.5 la ame ɖea, charges without e-levy yi ke fia be mele 1.5 xɔ ke ga yi ke naxe le e-levy enye 4 cedis 13 pesewas. Ne eɖo 300 cedis la, e-levy ga yi ke naxe ye nye 8 cedis 25 pesewas. 500 cedis axe 13 cedis 75 pesewas. Then 1000 cedis you will pay 27 cedis 50 pesewas. 2000 cedis axe 45 Ghana cedis only. Ke 500,000 Ghana cedis you are going to pay around 97 cedis 50 pesewas le e-levy ƒe akpa ya dzi. Do you think this will affect businessmen and businesswomen in the country? Ah, ele nu gblẽ ge le ame geɖe ŋu. In which way? Nye ma gblɔ mele be ɖe no be enuwo no le eteƒea. Okay. Edziɖuɖua meti ge manɔ ame ɖeke ta sẽe be ɖe ye ŋutɔwo ga kokokoa ya ɖe ga ɖe tso me nɛ akɔ akɔ akpɔ ne edumenyawo gbɔ. Gake ele nu mele true ta ema ta dziɖuɖu hã ŋka me le pressure dam na amegbetɔ dzi alo dukɔmeviwo dzi be ga wotɔ ƒe kotoku me ga ta ya ɖe ɖe tso me. Me me mele se nenema o. Yes, mele se nenema o. Now NDC wole yɔ wɔm na NPP be cancel e-levy, reintroduce toll booth. Do you agree with them? Well, me agree kple wo because le toll booth ma do ya me nyo yɔ gake mi zã that system keke mi kpɔ naneke le dzi o. Gake kali wova cancel ye ma bia kɔ e-levy. Yes. Ta nu trɔe kɔ yi back a to me a ele normal because enye nu mi xɔ de me ʋu we are used to it. Mi adopt it. Ta no nye be miagatrɔ agayi le toll booth a to me a it's okay. But do you benefit from toll booth as it is now? Okay, well, to me a nye me benefit na naneke o. Gake ame ɖewo gblɔ ge be ame sia ame dukɔmevi ɖe sia ɖe e benefit na. Okay. Nenema gblɔ ge wòle ema. Gake ne mi míage ɖe nya ya mea, To mea, menye nyateƒe o. Ele be ne wònye be nu le account wɔm, ge katã ga la totom, ge ga la yiyim-a, ye ma gblɔ be mi le benefiting because sometimes woxɔna to ega tso to nu ye me. Gake ale mɔwo le, ale mɔwo kɔ gblẽa, ne wònye be wole ga xɔm tso emɔmɔ dzia, ele be ɖe nage ɖe emɔ ƒe nyawo me. Ŋuti gagblɔ be o, ne mi nya ale wokɔ le doctors wo pay ma, ne amewo yi kɔdzi menye free o ɖe, woxena fe le kɔdzi. Ne mi nya ale wokɔ le custom officers wo pay ma, ne wobe yewoa clear goods, sorry, wobe yewoa clear goods kple tɔtɔa, menye free o. Government xɔna tax. Even police issue katã menye free o. Government xɔna ga. Ta nyemekpɔ be naneke nye free le sector aɖeke ne government nagblɔ be o, eh, toll booth ye nye eh, ga ye zãna kɔ xena fe na ame aɖe kple tɔtɔ. Even ne ge ɖe market places katã, woxɔna eh, tax le nudzralawo si. Ame yiwo kɔ nu ɖe ta kura, woxɔna tax le wo si. Gake ne gama katã yiyi me, ele be woawɔ account ge katã gama yiyi mea, ele be míanya. Wole gama xɔm, míele viɖe aɖeke kpɔm o. Ɖeko ava ava quote figures aɖewo be o, wozãe kɔ wɔ ale, gake mí naneke kpɔm o. Wokɔ he fe na ame ale, mí naneke kpɔm o. Gake ne wo render accurate account-a, mekpɔ be ame ɖeke matso atsi atsitre be o, enu ye mese gɔme o. Ema ne mese nye nya gɔme o. Yeah, and, and as I Be was anɔ saying, nu wɔm le viviti me. it means be the accountability and the clearance It's is very not there. poor. Ele very poor. Mele gama o. You see? Okay, I want to take you to your vice president. That is our vice president, Dr. Mahmoud Bawumia. He is saying, I don't think mobile money should be taxed because most of the people who uses this service are very poor people in Ghana. Do you agree with him? And this is a sense, but he's a vice president. And president already assigned, but he let you know where called them. Don't you think now the vice president and the president are contradicting themselves on e-levy? Wole Wole wo nɔewo ɖɔli fi be wotsi Yes. tre le wo nɔewo ŋuti. Nenemae. Ame ɖe be e-levy menyo, yi Nenemae. ke nye dukplɔla kpe ɖe ŋutitɔ. Dukplɔla be o, ye xɔe kɔ de me. Don't you think be in administrative way ga it will be something not good? ah? Nenemae gake ne maƒo nu tso nya ya hã ŋua, Yeah. kafi woagblɔ nya ma, menye eye abe egblɔe do ŋgɔ. Yeah, egblɔe do Menya- ŋgɔ. Menya be enye nu But wogblɔ be woaxɔe akɔ de me le parliament alo Recently, I ever phone go to the economy of Ghana, alo the state of the economy. Like all of a sudden, a dodge e-levy in 2 hours address to the nation. Don't you think that he still stand by what he said previously before the bill was passed? Ok, menye nenema o. Eno ma hiã ne wonye be wobe aƒo nu tso ŋua, ke egbɔna ka de ge ve ne ŋutɔ ɖokui le teƒe aɖewo godzi. But Because why, can't already, you, ah, why can't you open up to the states? The No, nation? already ah, eƒe government ye le power. Ta no nye be MPs yɔ ke le parliament ye woƒo nu tso ŋu alo let's say majority eye president agblɔea already ah, egblɔ nya ɖe do ŋgɔ ne wonye be woagaƒo nu tso gama ŋua egava conflict egakɔ edzre akɔ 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 do akɔ do ɖe teƒe Okay, still on the reaction, Sammy Gyamfi Minye, ye nye nyandela ne NDC dunya ha ball Ghana to come. Bebe, Akufo-Addo borrowed 220 billion Ghanaian cedis in 5 years. So he was asking Akufo-Addo, but what will you use the 7 billion cedis for? No, but in his question, like the FBB, carry weight. No, ibe bebia ebie correct, ebie correct. Ima gblɔ me le be ɖe nu nye be noko xɔ ŋkɔ edoe edoe le be woava wɔa. But Sammy Gyamfi should know that these 220 billion you cannot do. We have seen one district, one factory, No. One constituency, 1,000 Ghana. We have seen free senior high school, planting for food and job. We have seen a lot, seven factories in a lot of things. Ok, ŋutɔ le nye But don't you think through this 220 billion, I mean, one NABCO back No, megbɔna ma gblɔ nya. One, magblɔ be enye mele party aɖeke dzi o. As it stands now, nye me support NPP, nye me support NDC. But be fair to the government. But I'm very very faithful to my words. One, NPP gblɔ be ye mele gadogɔ nenema wogblɔ ema. Oh yeah, Ame sia ame nya ele aware. Yes, no nye be government ye gblɔ be ye megbɔna gadogɔ. Ye the same government agava nɔ ga dom be ye kɔ le asi trɔm le nanewo ŋua, ye mekpɔ be woƒe nye gblɔ alo woƒe nuwɔnawoa eɖe vi o. And two, ne le gbɔgblɔm be planting for food and job, fifi le at that point ge yewo da agla ɖe la fie wònye government nu ye fifi le wòdɔ because enye metsatsa ma. But it's all over. No, metsatsa nye mekpɔ ɖeke o. Metsatsa nye mekpɔ ɖeke o. Ye gblɔm mele be nye mele NDC dzi, nye mele NPP dzi o. Gake nya nyae, enyawo gblɔna megblɔ na amewo. Nye mekpɔ ɖeke o. Ne wònye be nane le edzi nenema, nye makpɔ be ɖe nuɖuɖu nya anɔ sesẽm le dukɔ me o. Fifia nuɖuɖu nya sesẽ ma wu nu ɖe sia ɖe. Eblie mi ƒeƒle medidi o. About 3 cedis a, ame egbea ebli is going to 12 cedis. 12 cedis. Ne wònye be vava dziɖuɖuɔ kɔ agbledede kple wo dɔwo kɔ da ɖe anyia, abe nuɖuɖu ƒe nyawoa, ele be wòaɖiɖi. Mele be wòanɔ dzi yim o. Ese nya ma? Yes. Kple NABCO kple tɔtɔ, wofe he na mi o. Woxɔ pɛpɛ, wofe, no, NABCOa wofe he na wo. If you are not paying, why will you Ne go to work? aɖo ŋku dzia, recently, No, just demonstration. Oh, demonstration No, abe. demonstration is to just express your No, way of mo fe no. No, it's not like mo fe hana o. It means that what we are expressing, like allowance, like provide condition and service, you are no problem kulenti. That's what they were. Mo fe he no. Because nye friends aɖewo le gama. Wole wonye NABCO personnels. Gake mo fe he no. By his employment. Fine, enye employment. Nkata woxɔ wo ɖe o. Mene woxɔ wo be For salary. Ne dzinɔƒo at least woana kpɔna na de kotoku ma. Mene nenema ya. Ne wonye be dziɖuɖu xɔ o, ye wodo ŋugbe ne mi. Ye dziɖuɖu mele wɔm oa, ne wonye be mi tso tso tsa tsitrea, efia be nane gblẽ le teƒe aɖe. Enua ŋuti ta mi tso tsa tsitre ɖa. Ne wonye be nuwo le dzi yi nyuia, nye mekpɔ be miate ŋu ga atso atsa tsitre o. Ese me ɖe. Ta dziɖuɖua mele agbagba dzem o le NABCO kple mi ye mele wɔm mele wɔm nyuie o. Food, planting for food and jobs ah, it is not true. Yes. Kple one district one factory ah, no va fie, no va fie, no va fie at a point district yo yo do factories so le fifi le fifi le at a point le na yo fia. I am not the No, minister to those. no. No, at that point, lah. No, I'm not a minister, so I can't. No, highlight all sometimes, this. sometimes, sometimes, a little bit, me are not very faithful to come with you. Yes, me got be because me hear the power ta me wanna na ko cover. Alo akɔ ble to come with you. Ale be wa na mi power, no na mi power for enu ke jemi osia. Ya no mu. No, me le bo anye nene mo. Ne nya me gbɔtɔ kwa ne enya be ele power di e di bi awo dɔ. Kɔ dɔ kɔ ɖo dzi o. Menye be nava bla ame ɖeke at the end of the day a, nanɔ dukɔmeviwo blem ava tso picture aɖe le teƒe aɖe ava post be dɔ yewo wɔ ŋke. No, ele dzi yi le NDC me, ele dzi yi le NPP me. Yes, teƒe aɖewo le kura modo mɔto gã me, motu suku xɔ. Enye metsana pa, metsana pa, But- wo metsana pa. Ta teƒe aɖewo woate agblɔ be o, yewo do mɔ ya ale, yewo tu suku xɔ le ge ale. Ne to gama, naneke mele gama nenema o. Gake wonɔ gava tso pictures aɖe va post be yewo tu suku xɔ le ge. Mele me nenema o. So you agree with Sammy Gyamfi despite his political party affiliation? Oh yes, me support onye oglo. Gake nye me support Political party. Political neo. Ye ma me gblɔ be nye me support party aɖeke o. My colleagues, Captain Smart, ebe if Ghana, miata kpɔ 120,000 Ghana cedis akɔɖo la Adwoa Safo, be as a birthday gift, why are you forcing Ghanaians to pay e-levy? Do you agree with him? That is madness. But do you No, think, but no. do you think Ghana will have money? Me support enye Captain Captain Smart Smart, bro. bro. Okay. Yes. No, no, you, you, bro, you leaders who are, excuse me to say. Excuse me to say, I'm gonna leave you alone. Because no, never near terrorists. A gamma the akona medeka. No, but this may be out of donation. I'm gonna open No. account money, Emma. Can And never that, declare, never declare, but actually maybe Peter Okoto. No, why would I share my bank? Why would I? No, no, no. Why would I? Akufo-Addo. No, why would I? Say, why would I share my bank details with the public? No, it's from the government. Agbaba, yebetiba poncho nye ngakela mele bloge. You see, no nyebe this political parties over. Amado lia odo na order outside. Over no chacha move do areka omu. But they are working for they are the ambassadors. Move do omu. What shoes? Move do omu. But nyama do nye nye friends. Do you have evidence? Oh, yes. Onye nye friends opa. Odo other countries for the go chacha for get kind of pictures or posting them here. At the end of the day, oto troga go for Ghana. Oga troga dega kotoku mano. Over waste Ghana per girl. But many do areka over the Ghana olo. Alo many business areka go to outside cover Ghana. Ewe. Yo yiga. O yivo oga troga go ga troga dega kotoku mano. Okay, that is normal for their side. Brief one. There's a message here for you. If you became the president of Ghana, will you abolish e-levy? Oh yes. Ghana to come here, abolish e-levy. Still e-levy forum on Ebenyigba TV. Miaga dogo le miaƒe nuwɔna bubu wo me.